Við lærum finnska. Efni dagsins eldunaraðgerðir. Valmistella. Undirbúa. Laittaa ruokaa. Elda. Leikata. Skera. Pilkkoa. Saksa. Viipaloida. Sneiða. Kuoria. Afhýða. Pestä. Þvo. Huudella. Skóla. Kuivata. Þurrka. Keittää. Sjóða. Paistaa. Steikja. Leipoa. Baka. Grillata. Grilla. Höyryttää. Gufusjóða. Sekoittaa. Hræra. Sekoittaa. Blanda. Kaataa. Hella. Lisätä. Bæta við. Lämmittää. Hita. Jäähdyttää. Kæla. Tarjoilla. Bera fram. Maistaa. Smakka. Maustaa. Krydda. Valuttaa. Sia frá. Peittää. Hylja. Pestä. Kuoria. Peittää. Viltu muna þessi orð fyrir alvöru? Opnaðu flaskartsluna, kom og æfðu þetta sett og önnur þeim að sett ókeipis. Tengillinn í lýsingunni.